Moien alleguerten a wëllkomm beim Wanterfeeling beim Suessemer Schlass. Mir freeën eis drop fir d'Visiteuren ze froen wat hinnen hei am meeschte gefält a wat fir si de Wanter esou eenzegaarteg mécht. Dozou kréie mer nach en Abléck hannert d'Kulissen, wéi dës Traditioun all Joer organiséiert gëtt an nach villes méi. Voilà, à gauche, à droite. En tout cas, Zanem, vous avez vraiment beaucoup, beaucoup de chance d'avoir un événement comme le Winter Feeling ici au cœur du château. Il y a encore quelques années, c'était déjà très très chouette. Il y avait 3 4 000 personnes. On annonce 18 000 personnes sur le week-end, c'est complètement fou. Et pour toutes les équipes de la commune, du, de l'équipe jardinage, à l'électricité, aux ouvriers communaux, à tout le monde, tout le monde, tout le monde. Also d'Stëmmung hei ass super, déi war nach all Joer super. Mäi Fils kënnt eis herno sichen, wat kann e jo awer näischt drénken soss. Et ass effektiv e Mount ze fréi, dat hei wär besser gewiescht e Mount méi spéit, wa mer vläicht Schnéi kritt hätten, mee et ass awer ëmmer super flott hei. Wat ass dat éischt un wat s de denks wann s de d'Wuert Wanter héiers? Ech denke Rendéier, Luute, Kleeschen, e Chrëschtbeemchen. Ma d'Stëmmung ass wierklech einfach fantastesch hei ëmmer, virun allem wéinst der Organisatioun an de Site deen d'Suessemer Gemeng eis hei bitt. Do stécht wierklech immens vill dohannert, déi ganz Méi déi se sech hei ginn fir déi ganz Luuteninstallatioun, d'Showen an esou weider, dat ass wierklech super fir d'Leit hei ze accueilléieren, souwuel d'Famillen mat de Kanner wéi och Leit déi einfach wëllen een huele kommen. Do gëtt wierklech eppes gebueden fir Jeanny a Männy. Wann ech un de Wanter denken, da kënnt mer als éischt mol eng familiär Stëmmung an de Kapp, jo fir dass d'Famill an d'Kollegen zesumme kommen, fir d'Léift einfach ze feieren an et ass ëmmer cozy am Wanter an dat appréciéieren ech och ëmmer. Dat ass schonn scho fir sech, also ass eppes ganz anescht wéi de Summer, ganz kloer. Also et ass eng schéin Atmosphär an kritt en wierklech e gudde Feeling fir de Wanter, géif ech soen. Also ech ech fannen et flott hei. Kënns du d'nächst Joer dann nach eng Kéier erëm? Jo, ech weess net, villäicht wann wann nach méi Läit kommen, dann jo. Wéi hues de d'Iessen hei sur place fonnt? Ganz gutt eigentlech. Wat hues de dann alles giess? Ee gudden Hamburger. D'Suessemer Buergermeeschtesch Simone Asselborn-Bintz huet eis en Abléck hannert d'Idee vun dëser Festivitéit ginn. Also u sech ass de Wanterfeeling net dat éischt gewiescht. Mir haten nämlech e Summerfeeling beim Schlass an doropper hin hu mer geduecht, dass et och am Wanter ganz schéi wär, fir hei deen d'Schlass am Wanter ze beliewen an eben och déi ganz Stëmmung, déi ronderëm dat Schlass ass, dat Mystescht, dat Feetméissegt, dass mer dat kënnen beliewen an dat, mengen ech, ass eis voll gelongen. An domat si mir um Enn vun eisem Reportage iwwert de Wanterfeeling ukomm. D'Veranstaltung huet gewisen, wéi mat verschiddenen Optrëtter a klenge Stänn eng Plaz ka geschaf ginn, wou Familljen zesummekommen an den Ufank vum Wanter zesumme kënnen erliewen. Fir Grouss a Kleng gouf et verschidde Méiglechkeeten, eng flott Zäit ze verbréngen an d'Atmosphär ze genéissen. De Wanterfeeling steet dobäi virun allem fir Gemittlechkeet, Zesummesinn an d'Gefill, dat de Wanter elo richteg kann ufänken.